siempre. ¿Y ahora qué? Oye, lo que pasa es que ahí está mal, ¿no? Ahí vas a llamar al doctor. Fin de espacio publicitario. Espacio ordenado por la Secretaría de Comunicación. Claro, la línea que está. Esta es la parte de la colisión. Vamos a utilizar los tornillos de la línea. Entonces aquí vamos a sacarlo de esta parte. Esta semana tenemos buenas noticias para todos. La revolución educativa continúa y se ampliará la cobertura de los servicios con calidad, especialmente de la formación en condiciones de vulnerabilidad. Ese es el compromiso del Gobierno Nacional y que fue ratificado en un encuentro de la comunidad educativa. El presidente Tenemos la batería cruzada. Enganchamos. Vamos viendo cómo va saliendo. Okay. Está bastante bien. Aquí queda la línea. Sacamos las puntas.